Announcer, ano jebhabe saka dynamic, handsome, tei tamo tamo Pradhan Mantri jora sogwi rikha. Delhi o thangwi kok sanani onek easy kwlai hai. Damsora phai kok sanani belai kok kutuk, kothin, onek kothin. 5 ghonta gari bai ma phaio. Ar Biplab Deb ni, Manik Saha ni hira jugo gari kakhai mwsao hai khai lama kiya. Joto lama powder hai. Hadlwi bai hadlwi hai. Gari kaham kaham naithok yani thamaiya. Oro Damchora, Khedachora ni bwrwi rok Agartala thangai joto sikla bwrwi rok bwrwi chikung thangbai. Kwrai phung thangbai bai. Aro ni phai tabuk adha ghonta jodi ang boktwita rwkhai, ang se oro thwi painai tini. Ang khobor nahaka chini Suborna Khisani thani je mo borok rok koitao nokni phaikha. Phung 7ta ni simi no borok nokni nongkhorjak, tabuk bo oro achukjak. Saja sasti ni kuno lab kwrwi, boktwita norok onek khenaka, ang kisisa saino pai rinai. Chwng wananani kwrwi puila kok. BJP tini sao, আমরা 60-এর মধ্যে 60টা সিট জিতবো। Nogo Khedasor roke tep sana to. Santana Chakma tabuk montri. Norok ma sanai. Santana Chakma phaikai vision document o tamo saka ma swngnai hai. Tiprasarokno gore gore paniyo jol rinani. Paniyo jol khikrok sunamda twi rima kaba borok. Nwngjaknai twi to kok kwrwi. Mineral water bo pai nwng mano. Khikrok sunam bagwi twi rima kha BJP ni sorkar. ঘরে ঘরে আমরা তিপ্রাসার পানীয় জলের ব্যবস্থা করব। Norok bo kokno ma swngnai. BJP hai party hawa o uri phaikha hai se. Ar hawa o uri thangnai. Chwng Tipra Motha survey khlai sao, আমরা ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে বলছি, Tipra Motha 60টা o minimum 34 থেকে 38টা সিট দখল khai সরকার আমরা গঠন করব। BJP baburokno chwng challenge janogwi sao. Potrika o swiyo, Animesh babu কেমনে কয় 38টা সিট জিতবো? 20টা সিটের কথা বাদ দেন, 20টা সিট ni kok kok thangnai hai se. Panisagar hai seat o tini 10,000 শুধু রিয়াং voters no tongo hai. Debbarma, Chakma bad ridi, Jamatia, Tripura bad ridi, Sakcha Riang hai se. Achai khai moso, Rio khe tam sa borok, tausinam thamso. Thamso pengno chawi, phungai sini sini kongtwi chop chop khlainai Riang sini se 10,000 ni kwbang tongnai. Thansa khlai jodi vote rwkhai, Panisagar te wansa chini ya Tipra chini nai Panisagar hai se. Ahai khlai Tripura rajyo o chini mokolo hatlwi sarwi wansarok sob somoi MLA montri wngkha. এইবার আমরা বলছি, আর আমাদের চোখে ধুলা দিয়ে আপনারা নেতা মন্ত্রী হতে পারবেন না। Eka Tiprasa taklai 34ta seat dokhol khai sorkar chwng swnamnai. Kintu tam nangnani bagwi thansa nangnai, thansa. Ano Suborna kisa meeting khaina twlangwi Chakma chwngno bai kok sario hai se. Sob thansa hoite hibo. Gaba thansano chamani manwi hai jagwi amra sob thansa khaibo hwnsai hobo. Are ang ma saka thansa le ekota se. Unity se. Eta khaibar jinis na. Kintu eta khe thansa mane thaha. Chwng thansa ma tongnai. O thansa kwrwini bagwi jug ki jug kono CPM thogo kahai khe. Santona Chakma chini Hojagiri mwsamungoro thangkha hai se borok Khela Charan na. Bo se ang pandani chairman tongmani hai se, kintu Santona Chakma phaiya hai se. Bo Tiprasano se hamjakna rwngya kho. Boni unnoti tubunai BJP neta rok chwng sao. Biplab Deb Narendra Modi no sao, পেচার দলের মানুষ আর সান্ত্বনা চায় না। পেচার দলের মানুষ Greater Tipraland চায়। Chwng Greater Tipraland se nango hai se. Chwng kok sao, Kheda Chora simi saya. Delhi o bo norok nuk khna hai se. Delhi o chwng Tipra Motha thangwi jokhon saka, Modi ji sirf humko Greater Tipraland chahiye. Modi 18 tarik Astabol moidano phaikha hai. Modi ni jonosabha borok kwrwi, 20,000 chair borok nahar graga puila. Chini bisingo o Kheda Chora bo tongo. 1.5 mas, 2 mas wak bahan machaya hwnkhe sao. 2 kg wak bahan ano song rwkha ang saichung chanai. Manya, abo chai maya. Abo machaya ni bagwi, chana muchungma bagwi se sao. 2 kg wak bahan song rwdi, 10 tukra, 15 tukra chai. Ni nai se. Tei manliya hai se. Omo hai Narendra Modi phainani bagwi 20,000 chair nahaka BJP rok. Duita jora nasingkha borok phailiya. 10,000 chair matni phatar ma rohor khai. Camera chaknai rokno mudi khai saka camera bondo koro. Camera yang tar 10,000 chair matni khlainai. Borok kwrwi. Tami borok kwrwi sanai borok. Karon thansa Tiprasa rok Greater Tipraland ni bagwi bubagra bai se tongo, Modi bai ya hai se. 10,000 chair ma norkha. Tarpore Modi phainani bagwi 13 prokar mwsamung Agartala airport ni simi Astabol jora. Riyang mwsajak, Debbarma mwsajak, Koloi mwsajak, Darlong mwsajak, mwsama bai borok phailiya. Modi jokhon kok saka norok khwnadi, Modi sao, मैदान में जितना लोग है, math bisingo joto borok tongo, उससे 10 गुना आदमी मैदान के बाहर है। Ang no naikha bini abo. Ang hwnkha, math bisingo tongwi Modi bahai khe math ni phatarni borok nuhurkha. Bini mokolni mwtai rokni Jisuni mokol de bini abo. Ha? Math ni phatar borok bo nukha. Modi khai bo sio. Tripurani borok simi bini boktita naiya. Sara biswoni borokno Modini boktita nai tongo. Nijeni man somman bachirinani bagwi thokogwi 10 guna borok mathni phataro tongo hwnwi thokogwi kuno rokom ma thangai. और हम मोदी जी को बोलेंगे, nirbachon o nwng kok bai khe thokok maliya, Tiprasa Greater Tipraland ni bagwi no vote rwnai khe keboni bagwi vote rwya khe. Abo khe Modi jokhon chair khali nuklangkha, Bubagra thang tak phone phaikha. Tripura o jodi Tipra Motha no maya khai BJP pai thangsinai sir, Modi buji khai. Airport o jokhon Modi thangkha, bini BJP neta rok kutukha. क्यों जनजाति लोग नहीं आया आज मैदान में? Tangwi phaiya nini Tipra rok tini matho BJP ni Jonojati Morcha neta rok mwkhang kohom khe saka, Greater Tipraland के लिए नहीं आया। Hey, orono thansano rang bai pai maya, 22 koti rang khoroch khaikha Modini jonosabhani bagwi, kintu Tiprasa thansa tongmani bagwi tini Modi swngnani baidhyo wngkha, jonojati tangwi phaiya. Mono chini thansa, o thansa o bwchaui chwng agami 2 mas tongkhai Greater Tipraland Tripura phai sokpainai takhuk. Bini bagwi nok mannani, tok mannani, tok bo tamo hin Tosiram, tao. Ar tao mani, tao mani dam khainai, ha se kwrwi kha hai se. Riyang ni kuno dam kwrwi kha hai se. Mizoram bo nok sogwi riphirik rohorjago hai se. Ang berai thanglaimani, o Damsora bai Khedasora kwcharni je rehabilitation camp, displaced family rokni khakchang, a jaga phai berai nai baimani, hala brao se nok se kekhe tei tangjak hai se. Aro bahai khe thulainai borok, bahai khe bwchalai tongsinai, wa bai sulai de mai chalai sinai hai jano mai ridi hinwi hai se. Chini borokno, chini haono satogwi tongo, tamoni bagwi chini hao chini sason kwrwi kha hai se. O sasonno tubnani bagwi se chwng Greater Tipraland ni kok sao. Tabuk Modi ni office theke Bubagrani thani phone phaikha, BJP no jodi rokha khaina hwnkhe Tipra Motha ko saath mein chahiye. Ar Bubagra bo sakha, Tipra Motha ko agar saath mein chahiye, to Greater Tipraland de dijiye. Greater Tipraland sara. Tarpore bo wanjwi netarok sai tongo, saite sait jitbo. O swkango chini Delhi Jantar Mantar o dhorna nungma pore khai 60 ta seat ni waisa bai phai bwswk bwthak bai asa 36 ta. BJP ni Pradesh President Rajiv bo sangbadik sommelon khai sao, 60-er moddhe ontoto 60 ta jitlo, 36 ta niye amra eta achi. Chwng BJP netarok sao, 36 to dure thak, thansa Tiprasano jodi taklai, Greater Tipraland rwi chini khakchangma rimaya hwnkhe, BJP 36 o choi pa jitiya taklai se, sap wng thani. Bini bagwi Khedachorani chini takhuk tei bukhuk song. Nokni kok, sorokni kok, nwngjaknai twini kok, 40,000 backlog bekar chini. ADC haphango chwng phaimani pore chini thani rang kwrwi di kwrwi wngmano. 100 jon teacher, ARDP officer, clerical chakri chwng ja mantwi chwng ri tongbai. Nini hojagiri ni chuti chwng rwkha, tring ni chuti chwng rwkha, sambumani mwtai khaimani din di chuti porjonto Tipra Mothani haphang phai chwng ghosona khai mankha. 39 bochor romwi ADC porjonto chalok khai de, kintu sombruma ba nini hojagiri no kebo dui puisa patta riliya. Amo khlai age hojagiri ni chini takhuk Boboranjan bo tebo sio PTG doptor chini Riyang takhuk ni bukhuk songni bagwi 28 koti, 38 koti rang phaio bochoro. Tamo khlai? O naiko naiko de madu naiko. Mwsalaiwi netarok picnic chawi thokogwi rang tlangwi thangpaio. Riyangni mungsa wngli hai de. Thangwi naidi Riyang rok tamo khai tong. Atharo Murani Riyang no naidi. Bormurani Riyang no naidi. Longtarai Valley Riyang rok tamo khai tong. Jampui Hills o Riyang rok tamo khai tong. Nwng bai tei thokokjakno chwng kwrwi. Bini bagwi CPM khainai, BJP khainai Riyang neta haiya. Bubagra hai leader, Tipra Mothani leader, Greater Tipraland sanai leader se chwng nangjago. Bini bagwi Boboranjan song chwng ma sao. Riyang no thokokna bagwi Riyang ni bising leader wngwi ta achaidi. Samung tangnani bagwi se chwng leader mangnai hai. Tangwi ang Khedachorani Riyang rok mai masa ma tongnai. Tangwi ani Khedani borok rok tini chikitsani obabe bohok torwi ok phulwi tangwi thwinai. A Riyang ni gana chwng bwchai maya hwnkhe totra rawi thwima chao chini hai de. Chwng jotono tini 20 bochor, 30 bochor, 35 bochor kebo oro chhatro jibon ni simi andolon khai tini desh berai kok pirma tongo. Omo khe picnic chalaimani jaga, bini bagwi takhukrok chwng thansa ma tongnai. Chwng tini Mizoram ni border o tongwi chwng nugo, Mizo rok o kanmung ni simi khe bongni tongmung juda wng thango, borok chamung juda wngwi thango. Chwng tangwi tini oro satokjagwi tong. Agami 5 bochor Tipra Motha jokhon power o phainai, Kheda Chorani somosto dukan hamyarokno tongkhulumwi chwng oro dui tala, tin tala shopping complex ma swnamnai. Ebong o Kheda Chora hotel mangnai. Oro phai netarok oro cha kapsa nwngnani jaga chwng ma swnamnai. Mo se chini thinangni mangnani dorkar. Vote ni rok bekar jubok rok chwng sanai muchungo. 40,000 bekar ni backlog post tini klaijak rajyo sorkar. Tini Manik Saha wngthung, Biplab Deb wngthung, abono rinani kuno kok saya. Tipra Motha tini chwng bwchai sao. Tipra Motha jodi power o phaikai, 40,000 backlog chini Tiprani chakri 1 bochor bisingo rwui chwng proman khainai, chwng Tipra Mothani dol khainai. Neta rok hai protishruti na dorkar le, kintu BJP tamo khaikha, BJP ni naiya sokya koyekta kok bono sanani. Hothat khlai ang ekdin TV news nai tongmani nugo, Tripura mein jahaj aayega, jahaj phainai Tripura o. Ang ma uanakha, ang Bombay o tong phaikha 8 bochor. Somudro nukha, somudro o se jahaj phaio. Tripura somudro kwrwi kichu kwrwi borok jahaj phainai. Delhi ni national news o Tripura mein jahaj aayega. Bwtwi jahaj phaikha saidaban Bangladesh ni rung kotor 50 bag cement twi phaiman se Tripura mein jahaj aaya hinwi borok rwgai. Amo wngkha BJP. Nini gore gore chakri rinani kok hai se. Mobile phone rinani kok phaiya hai se. Kintu tabuk chwng thokokjak phano chwng sijana dorkar tamo. Chwng thansa khlaiwi jodi chini hapango chini sason twi manya hwnkhe Riyang to bar to ridi. Agartala sohor gana tongnai somosto Tiprasarok nok huk phalwi ma kharnai, aro chini bachina tei kuno lama tongna khai. Bini bagwi jora tongkho tabukbo chwng thansa khlai jodi tini Suborna kisa oro khoroksa bwrwi twtwi Suborna kisa kintu agami 5 bochor bade Suborna kisa Kaubru hok, Kokborok hok, koibo kok sanai bo bai. Bo tak swrwng tong bai. Aina nai nai swrwng Suborna kisa ai. Ha? Khulumkha, ito khulumkha, khulumkha, koida bahan ekon. Bo swrwngnai hai se. Chakma bo Tiprasa no. Chwng kuno somoyo kok ta tisani. Mo ani koimung. Je Tiprasa ebong Chakma. Are Chakma to Tiprasa. ত্রিপুরায় আমরা 19 শতাংশ। Darlong, Kaipeng, Molsom, Rangkhol, Chakma, Riang, Debbarma, Tripura, chwng 19 ta hoda tongo. O 19 hoda miliwi chini kaisa dopha wng tongo. Chwng Tiprasa, Tipra dophani chwng borok. Ebong Chakmarok Tripura phai ha paikai, Chakmao Tiprasa, আমরা সবাই Tiprasa, chwng thansa khlaise choba ma khainai. Tabuk a joraya, je ang Debbarma, ang Riang, ang Manipuri, ang Thunuk, ahai hinwi jodi chwng joto khakjak twi khe khaklai tongkhai, chini arirok chwngno teibo suson khainani sujuk mannai. Bubagrani leadership o Tipra Motha chwng united, Kheda Chora theke chwng tini sana muchungo chini shoto shoto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwng oro achukjak. Agami din jodi bechar thon sino Tipra Motha chini khai, Tipra Mothani bisingtwi, Greater Tipraland ni bisingtwi, Kheda Chora theke arombo khai somosto bechar thon chwng unnoyon tubui phainai hinwi. Aboni bagwi chini puila sason se yaphao nango. 10,323 jonni kok bo sakha. Bwswk khairokgo bono nukha hwnkhe. Tini onoson dhormoghot khaio, kebo thwio, abo ke khwnai hai se. Patal ni de borok corruption khainai rokno tikhlai saja sasti rinai, BJP ni neta montri rok se rang chawi rang buchutwi patalo hat khabai hai se. Borok de patal ni twi sasti rinai. rinai, ekmatro Patal ni ek huri sasti rinai kaisano bodol tongo. Tipra Motha Party jodi khomota phaikai, Tiprasani sorok, Tiprasani twini rang chanai rokno chekhra bai da bai bohok raphlaino chwng tiklainai, chwng yakarya borok nai se. Bini bagwi norok kha kwrak khe jotono bwchaui agami Bidhan Sabha nirbachono Tipra Mothano joylab khainani samung tangdi. No groupism. যারা বাড়িতে বসে গ্রুপিজম করছে, যারা বাড়িতে বসে টিকিটের স্বপ্ন দেখছে, সেই সমস্ত ভাই এবং বোনেদের আমি অনুরোধ করব, ময়দানে এসে কাজ করুন। কোথায় অনিমেষ দেববর্মা যাবে, কোথায় রবীন্দ্র দেববর্মা যাবে, এই খবর না রেখে কোথায় তিপ্রা মথার প্রোগ্রাম হবে, আর প্রোগ্রাম হচ্ছে তোমারই। Kwbang kok ang salia, norok bagwi maini bebostha tongna, আছে তারা খাওয়ানোর ব্যবস্থা। Norok bagwi mai chana ang oro, mo sedo phai puila hapai phuru, ang sini se mai o khi thaka. Tami sai ma, berma kebek ba. Abo ma khe ang mai chana musu bai. Ano waisa doctor sao, khuda ni kwrwi khai. Kwrwi khe vitamin rwkha bo chaiwani khuda phaiya. Ekdin wansuk naikha, leng chongni bazar berai nai hwnba berma bahai mani a din simi da hai khuda bari. Oro norok bahai no asugwi mayo khwijak baikha hakchalni phainai chini takhuk song. Norok no nungma baino chini lengmani pogo. Chwng hai klaino. Joto jaga Greater Tipraland ni awaimung pandano bang lainai, jotono pai phaiya hambai yaphari, ang ani kok oro mwthak sinai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk kolok wngthung.